bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam dat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 10 ya laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 11 ta praw masat ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi sharawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 6, daw kaji 12 kaw na 19. Lang mi na mare langai mi hta shi nga nga yang, yu mu, hkum ting manggang kap ai masha langai mi nga ai. Dai wa gaw Yesu hpe mu jang, dingnyawm dagup nna, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe shapra ya lu na rai nga ndai, nga nna hpyi nem wu ai. Yesu gaw lata ladawn nna shi hpe ahtawk let, Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu, ngu wu ai. Shaloi jang ndai manggang shi kaw nna hpun mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte amu galaw ni marai shagu, autang ai ni marai shagu gaw, shanhte a galaw ai lam, autang ai lam ni hpe chye ai. Amu n galaw yang, lu na sha na jahka wa ai. Autang mayu yang, hpa amu hpe mung adan ahpa sha galaw yang, n mai byin nga ai hpe, shi sha chye nga ai. Hpa hpaw amu galaw tim, aloi alit hte sha n mai galaw ai. Dai ni na kabu gara shiga hta, Karai Kasang a sasana magam bungli hta jawm karum na masha ra nga ai, mu ai masha hpe hkum mara hta ban nna n mai nga ai, kaja wa lu galaw ai wa hte sasana li hpe magaw maga ya lu ai wa hpe sha, matu shi lata la na rai nga ai. Dai majaw, ten man ai, shi a hpan hka na masha lu na matu, tsaw ai bum ntsa de lu nna, shana tup Madu Karai Kasang gaw chyu hpyi nga ai. Dai zawn sha, anhte ni hpe mung, hpa magam bungli ni hpe n galaw shi yang, Karai Kasang kaw na kamsham ai ni hte shakut chyu hpyi chye na matu, sharin ya nga ai. Ya matut nna, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau jinghpaw yawng hte e, ya nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta e, lai wa sai aten hta shana ya lai wa sai, Janmau Shalum manau poi hta nat galaw ai lam ninghkap ai kaw na ngam nga ai daw hpe bai matut kam kran ya na nngai. 1949 ning hta Jinghpaw Mungdaw Catholic nawku hpung a sagu rem wa shawng nnan na sara daw rai nga ai, Wa Sara Daw Patrick Usha a jau shatai ai 25 ning hpring Jubli poi hpe Manmaw Catholic jawng wang Gordon Ginsup pa kaw galaw la lu sai. Dai Jubli poi hta manau mung dum sai re. Dai gaw Hkristan nawku hpung ni hku nna shawng ningnan lang dum ai manau poi rai nga ga ai. 1976 ning hta Myitkyina mare kaba kaw galaw ai Catholic nawku hpung sasana shang ai 100 ning hpring Jubli poi hta e mung manau hpe wu wu di di galaw ga ai re. Hpang shaning 1977 ning December shata hta Myitkyina nawng nang kaw galaw ai hkalup sasana shang ai 100 ning hpring jaw Jubli poi masat hta e mung, Jinghpaw htunghking manau hpe manau lai wa sai. Dai hpang kaw nna, nawku hpung poi kaba ni galaw shagu, manau poi n lawm ai gaw n nga ai daram rai wa sai re. Ndai zawn, anhte Hkristan hpung masha ni, dai ni anhte a wunpawng sha ni a tsawm htap la ai, htunghking manau nau ka ai lam hpe matut ka lang wa lu ai gaw, Wa Jau Pa Kwek a chyeju nan rai nga ga ai. Shi a chyeju hpe yawng dum shai mai nga ga ai re. Ndai manau hte anhte wunpawng sha ni hpe kahkying gumdin myit hkrum lam lu la shangun ai mung re. Tut nna, Bumtu Stevenson wa hpe hkang mung de htawt sit kau ai lam, Inglik prat hta anhte Jinghpaw Wunpawng buga hta mung up hkang lam hpe layang daw byen gram hte bum daw byen gram nga nna garan up hkang lai wa masai. Bum ga nga ai mung masha ni a matu Sinlum bum kaw Rudi rung tawn da nna, Sinlum bum byeng ngu nna up hkang lai wa masai. Dai Sinlum bum du rung hta 1930 ning kaw nna 1936 ning laman hta e Stevenson ngu ai shan hpraw du wa dung nna up hkang lai wa sai. Wa Jau hte bum du Stevenson yan hpai shai hkat ai a majaw, rau dung rau hpawng jahkrum na lam n lu nga ai lam hpe Yangon Gawana wa na ai a majaw, Gawana wa kaw nna Wa Jau Pa Kwek hpang de bum du Stevenson wa a lam atsin ayang ka shana na matu shangun dat ai laika hpe Wa Jau Pa Kwek lu la sai. Wa Jau mung galu galang ka shana ai lam gaw n nga ai sha, Stevenson wa grai kaja ai, Jinghpaw ni hpe atup lu ai, kayat lu ai rai tim, Jinghpaw ni lama pawt wa jang, shi gaw shi a nta hpe bai n mu lu na nhten, ngu nna sha bai ka shagun htang dat sai. Gawana wa hpang de dai zawn nga ai laika ka htang shagun dat ai hpang, laban bat lahkawng daram rai jang, bum du Stevenson hpe hkang bum de htawt kau dat sai lam hpe sawk sagawn la lu ga ai. Matut nna dam lada ai Wa Jau Pa Kwek a shawang tsawra myit, bum du Stevenson hpe hkang bum de htawt kau dat ai hpang, shi a shara hta Irish amyu sha bum du bai galai dung ai gaw, 1940 ning du hkra rai nga ai. Dai bum du wa du ai hte htawng ningchyawn ni kahkyin ai lam, layang ga na Jinghpaw ni bum ga de bai wa na lam, nat jaw nna sha manau dum n mai ai lam ni yawng sim mat sai rai. Wa Jau Pa Kwek mung grai nan kabu ai hte, dai bum du wa hpe atsawm sha kanawn mazum la sai. 1936 ning hta galaw ai janmau shalung ai manau poi hta, Wa Jau shi hkum nan manau grai shang manawn lawm sai. Sakai Minji wa du hkra shang lawm ai manau rai sai. Wunpawng sha ni yawng, ndai Wa Jau Pa Kwek woi nna lam madun ai jinat manau nau ai kaw nna, dai ni Hkristan manau de rai mat wa lu hkra, lam madun hpang da ya ai gaw, ningdang n lu mai ai lam rai nga ai re. Ya dai ni anhte Wa Jau Pa Kwek hpe n mu yu ga ai ni rai tim, anhte myu sha ni hte rau Wa Jau Pa Kwek mung sumsing mungdan kaw nna anhte a manau dum ai shaloi, shi mung kabu gara let anhte hte rau shang lawm manau nga na sai, ngu Wa Jau hpe myit dum shingran let, Wunpawng sha ni yawng a malai, ndai Sinlum Labau laika hta hkungga jaw let, chyeju dum masat shagrau dat lu nngai rai. Wunpawng sha ni a tsawm htap la ai ndai manau nau ai htunghking gaw, prat dingsa, prat mi hte prat mi agrin agrau nga u ga law. Shing rai naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta e bai hkap madat la lu na ga ai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. ai shiga madat nu wa ni ndai kalang na simsa lam lamang hta, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hkaw matsun tawn da ya ai simsa lam hte seng ai mungga hpe lakap nna, simsa lam gaw gap lu na matu shakut mai ai lam ni hpe gam garan kajan wa na nngai. Simsa lam ngu ai gaw, hkumhkrang, myit masin, salum yawng n-gun rawng hkam kaja ai lam re hpe chye lu nga. Simsa lam gaw gap lu na matu, grai yak la nga ai rai tim, jet ai simsa lam lu la na matu, gaja wa, myit kraw kaja kaw nna shada da mara raw hkat lu na ahkyak nga ai. Manang wa hpe mara raw ya chye ai, tinang hpe mara shagun yang, hkam sharang chye yang she, myit masin simsa let hkrun lam rau hkawm lu na rai nga ai. Mungkan ntsa hta shada da lapran simsa lam lu la na matu, mara raw hkat ya ai lam langai chyu sha nga ai nga nna mung chye lu nga ai. Dai majaw, anhte dum nta masha langai hte langai, uhpung uhpawng hta masha marai hkum shagu, mara raw hkat na grai yak la nga ai rai tim, Karai Kasang kaw akyu hpyi let, shada da tsawra hku hkau lu hkra shakut ra nga ai. Kaja wa nga yang, mara raw ya lu ai lam gaw, shingra hta shi chyu shi byin wa ai lam n rai nga ai. Myit masin salum kaja kaw nna pru wa ai, nden ja marai rawng ai myit masin lu ai masha ni chyu sha, byin mai ai lam hpe mu lu ai. Dai ni na prat hta, dum nta kaw kashu kasha ni hkrat sum ai lam ni grai law nga ai. Majan a majaw hkrat sum mat ai lam ni sharai la n lu mat sai, n tsawra ai, tengman rap ra ai lam n nga ai majaw, masin nsi, kaning n di hkam sha yak ai, mara raw ya lu na n loi la nga ai rai tim, dai mara raw ya lu ai lam gaw, tsawra ai lam hta, jaw kaja dik htum, madang tsaw dik htum re ai majaw, wang lung wang lang simsa ai mahkrun hta hkawm sa lu ai lam re nga nna mung chye lu nga ai. Mungkan ntsa asak hkrung hkawm sa ai ten, hkrun lam langai hte langai n bung ai, yak hkak jam jau, tsin yam hkrum ai lam ni mung n bung na re. Nye a matu kadai myit ya ai lam n nga, shanhte a matu chyu sha myit yu ra ai mabyin ni mung law law wa nga na re. Hkam sharang ai mung san tawn da ai wa zawn byin chye nga ai. Dai shaloi gaw, simsa ai lam n lu mat sai. Mara raw ya ai lam gaw, Madu Yesu a shadawn n dang ai tsawra myit hta ru jung ai lam rai nga ai. Madu Yesu a prat hkrun lam labau hpe yu dat ai shaloi, shi hkum nan mara raw ya ai, shada da mung mara raw ya ra na lam hpe mung sharin ya lai wa sai. Hpa majaw nga yang, shada da mara raw ya ai lam chyu sha, simsa lam lu la na matu byin mai ai lam hpe madi madun ya ai lam rai nga ai. Rau nna, anhte Hkristan hpung masha shagu langai hte langai rau dung rau nga chye hkra shakut ra nga ga ai. Simsa ai lai ladat nga sa lam ni hpe, shada da sharin ya, gam garan kajan ya let, rau hkawm sa chye nna, bungli magam lam ni hta mung, myit tau ya chye ai, chye madat ya ai, karum shintau chye ai ni byin hkra shakut ra nga ga ai. Yawhan laika daw kaba 20 kaji 19 hta, Madu Yesu bai hkrung rawt ai hpang, shawng nnan shakram ai mungga gaw, nanhte ngwipyaw nga mi ga, ngu ai mungga rai nga ai. Ndai lam hte seng nna, Wa Sara Byin Pawlu Gru gaw, simsa lam ngu ai gaw, hkum tsup ai lam, galu kaba rawt jat ai lam re nga nna tsun lai wa sai. Bai, Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng kaw nna mung, simsa lam ngu ai gaw, masha yawng jawm pawng shang lawm let rap rap ra ra, jawm galaw ai kaw nna lu la ai mahtai re nga nna tsun lai wa sai. Kaja wa nga yang, simsa lam gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a chyeju kumla re ai lam hpe Galati laika daw kaba 5 kaji 22 hta, Wenyi a si chyawm gaw tsawra ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai nga nna, kasa Pawlu tsun tawn da nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, simsa lam hte seng nna, anhte tsun jahta ai aten hta simsa lam gaw, anhte langai hte langai a ntsa kaw npawt madung rai nga ai. Kanawn mazum ai shaloi, langai hte langai kahpu kanau myit masin rawng ra ai, uhpung uhpawng ni a htung lai ni, nga sa ai kumla, hkawm sa shamu shamawt ai akyang ni hpe hkungga manu shadan ya ra nga ai. Bai, tinang a myit masin kraw lawang kata hta mung, simsa lam lu la jang she, dum nta masha, mare buga, makau grup yin, mungdaw mungdan ni mung simsa rai nga lu na rai nga ai. Anhte nkau mi hta byin chye ai, n-gun yawm ai kumla langai lahkawng hpe tsun ga nga yang, shut ai hpe tawngban n chye ai n kam ai, chyeju hte karum la rit ngu tsun n chye ai. Masin pawt n chyi n mu hkam sha ai shaloi, makau mayang kaw nga ai masha ni n pyaw mat sai. Maram la yak ai wa mung byin chye nga ga ai. Ndai kumla ni gaw simsa lam lu la na matu grai yak mat sai. simsa lam lu mayu ai shaloi, simsa lam hpe gam garan mayu ai jan, myit masin kaja ai myit rawng ra nga ai. Myit masin kaja ai wa, Karai Kasang hte jawm pawng lu nga ai, tsun mayu ai gaw, myit pyaw let akyu hpyi chye ai, myit su let masha hte hkuhkau kanawn mazum chye ai, Karai Kasang a tsawra myit hta npawt nna, masha yawng hpe tsawra chye nga ai. Ndai lam ni yawng gaw, simsa lam hpe gaw gap ai shaloi, tsun shara n nga jai lang ra ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, shiga majaw nu wa ni, myit masin hkumhkrang yawng simsa rai lu nga na matu, Karai Kasang hpe kamhpa let akyu hpyi chye ai ni, kahpu kanau myit masin hte n ja n hpra, kanawn mazum chye ai ni, ra kadawn ai masha ni hpe mung karum shingtau let, simsa lam hpe jaw ya lu ai atsam marai ni hpe gam garan kachyan chye ai ni, simsa ai chyeju hpe mung hkam la lu mu ga ngu lamang hpe ndai kaw jahkring sai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Myitkyina jau ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanung nga ai salang, Pawlu Dingsa Zau Awng shana dat ai lam hta, tsawra ai nawku hpung masha ni yawng, Karai Kasang a chyeju hta tutnawng hkam kaja nga lu u ga, lu na sha na, hkum hkum tsup tsup hpe e, tutnawng e hkam la lu mu ga, anhte Du mare buga hpung masha ni yawng mung Karai Kasang Wa a chyeju tutnawng e hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mungkawng jau ginwang Namsheng mare lawk 3 kaw shanung nga nna, ya ten hta Ganpawt magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju shani npu e sak hkrung hkawm sa lu ai chyeju hpe shakawn ai. RVA magam gun ni hte RVA tengman shiga hpe hkap madat la nga ai ni yawng mung, ngwipyaw hkam ja ra mu ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Karai Kasang magam gun wa jau ni hte mama ni gaw, ya yu yang, hpyen la hpyen num ni hte maren sha rai nga ai. Hpyen num hpyen la ni gaw, myu a matu, mung a matu, hpyen la tai nna, Karai magam gun hpai ai ni gaw, sagu hpung masha ni a shawng lam hte Hkristu a hpyen ma ni rai nga ma ai hpe mu lu hkam sha lu let e, Karai magam gun hpai nga ai ni hte hpyen la ni yawng a matu galoi mung akyu hpyi ya na n malap ga, Karai a magam gun hpai nga ai ni rai nga ai wa jau mama ni yawng mung, Hkristu a hpyen ma kaja ni hte nawku hpung a sape kaja ni tai mu ga, hpyen du hpyen la ni mung, mung masha ni a kasi kaja tai mu ga, galoi mung akyu hpyi karum ya nga nngai, nga nna shana dat nga ai. Kachyi jau ginwang N-gumla mare lawk 3 kaw shanung nga nna, ya ten hta magam bungli a majaw hkrinlam hkrum taw nga ai Petru Baladu Sam gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta shawng lam majan pa kaw tatut bungli shang nga ai magam gun ni, kadu kata, hkumpup hkumpa hta hkanawng jigrawng, mayan kawa hkam let e, myu sha a matu nga nna dum nta hpe kau da let shakut shaja nga ai ni a ntsa, Wa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga, nga nna shana dat nga ai. Shawng de munggu jau a seng, Bangsak mare kaw shanung nga lai wa nna, ya Miwa mung, Mangshi San Htai Shan kaw du taw nga ai Teresa Tawshi Hkawn Nu gaw, tsawra ai Wunpawng myu sha ni hpang de, ngai myit lu ai lam ni hpe loi shana dat lu nngai. Ya ten anhte Wunpawng mungdan hpe gaw sharawt rawt malan ai aten re ai majaw, nang ngai anhte yawng myit mang langai hte sha yawng mayawng hpe dang di ya lu ai Madu Karai Kasang Wa kaw, anhte mungdan lawan ngwipyaw simsa wa u ga matu hte, anhte yawng akyu ja ja jawm hpyi nga ga ngu yawng hpe hte shana dat mayu nngai. Bai nna, galoi mung malap n lu marit shingran mu nga ai anhte Bangsak mare kaw rau sha ga tsun ga la rai, myit hkrum mang rum nga lai wa sai makyin jinghku manaw manang ni, ya ten hta kadai mung kadai, tinang hte seng ang ai magam bungli hpe shakut shaja let shara shagu hta du chyam bra nga ai rai timung, anhte ni yawng gaw galoi mung myit n garan ai sha shada makyep kap nna, hpung hte sha pyi matut mahkai ga ngu yawng hpe shana n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Latau Zau Lat mahkawn da ai, bum ga na hpung sara ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare hta nga lai wa nna, ya Mangshi kaw du nga ai Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai shawng de Bangsak mare kaw rau nga lai wa sai, Tsadim Lagwi Htang Nu hte, Nidim Sumlut Hkawn Hpang dum nta masha ni, gara shara kaw du nga ai rai tim, Madu Karai Kasang a bau sin ya ai shingni npu hta, galaw hkawm sa ai magam bungli lam shagu awng dang lu mu ga, myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htup Lai kaw nna, mungkan ting na Catholic nawku hpung ting hpe woi awn up hkang nga ai Wa Sara Byin Francis asak galu ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, mungkan ting na Karai magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte tengman kangka rai, sasana magam lam hta gun bai shakut lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng, Na Hkyem, Urawng, Kaling Sup Awng mare kaw shanu nga ai N Kai Htang kaw nna, tsi rung tsi gawk hte dum nta hkan machyi makaw hkrum sha nna, sasi hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng, Madu Karai Kasang a shaman chyeju kawp e, alawan mai tsai hkam kaja wa mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Ginwang Hkapra Sara Ninghtawng, Lailaw kaw nga lai wa nna, ya lana zup ja San Luka IDP kyem kaw shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, anhte hpyen yen kyem hta 4 ning tup ap nawng woi awn lai wa sai, chyeju madu Sara Pawlu Maji Brang Ja hpe, anhte kyem masha ni grai chyeju dum nga ga ai hte, matut nna sara magam gun ang ai shara hta myit galu kangka sadi dung ai hte ap nawng shakut hkawm sa lu ga, chyeju dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Nbrang Yun Htang hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, bum ga na hpung sara ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Shata kumhpa hpe sha myit hta n sawng, ningsin ninghtoi ladaw ni lai, shawng lam a matu shingran san ai, ya hkak jam jau tim, aten hpring magam gun ai, bum ga na o hpung sara, bum hkaraw ni lai di, hka shi hka rum ni rap san ai shara, na mare kahtawng de, Karai a hkrung ai mungga, ninghtoi jaw lu hkra, sadi kangka daw jau ap nawng ra, bum ga na hpung sara, lam ga na hpung sara, n hkawng kyet ai rai tim, atsam htum hkra, bum ga na hpung sara, lam ga na hpung sara, n tup n tsup ai rai tim, shakut ap nawng, tsawra shawang myit, magam lam n yi, sumnung shingdi myit sumli, myit kaji lam n nga, sasana magam hta, asak janmau hpe sha myit mada. Kan bau magam lit mung rau sha ginrung, Yesun magam amu mung shachyen, yak hkak ai shingra ginra majaw, su hprang rawt jat na grai naw ning ra nga, bum ga na o hpung masha, mungga achyin jahpa, hkum dingnum myit sharawt, kamsham lam hkri dun lam woi madun ya, Karai a hkrung ai mungga, ninghtoi jaw lu hkra, sadi kangka daw jau ap nawng ra, bum ga na hpung sara, lam ga na hpung sara, n hkawng kyet ai rai tim, atsam htum hkra, bum ga na hpung sara, lam ga na naw, tsawra shawa myit, magam lam n yi, sumnung shingdi myit sumli, myit kaji lam n nga, sasana magam hta, asak janmau hpe sha myit mada. Bum ga na hpung sara, lam ga na hpung sara, n hkawng n kyet ai rai tim, atsam htum hkra, bum ga na hpung sara, lam ga na hpung sara, n kup n tsup ai rai tim, shakut ap naw, tsawra shawa myit, magam lam n yi, sumnung shingdi myit sumli, myit kaji lam n nga, sasana magam hta, asak janmau hpe sha myit mada. Tsawm ai shiga madat nu wa hpunau pawng masha ni, anhte a Myanmar mungdan hte mungkan ting simsa wa na matu, wa sara byin ka tawn da ai, ngwipyaw simsa lam a matu kyu hpyi ga hpe arau jawm hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte a kyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai, laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, dudaw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai, ngu ai nsin hte sha hkrum nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw, kaman lila rai masai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit. Anhte hpe simsa lam jaw ya rit. Simsa ai lam hpe sharin ya rit. Simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit. Anhte a myi hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de, majan galoi mung n byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re ngu nna tsun lu mi ga. Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra shawang myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan da nna, masha shada da hpe hpunau na majing mi zawn rau kanawn masum nga lu na matu, tsaw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai ya rit. Anhte hte n htan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna, simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw na myit kam ai de, shada gasat ai kaw na mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe, anhte ahkyak da, na la lu myit ga, myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ninghtan wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan jabung hpe anhte a kraw lawang hta matut hkru grung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n ju n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw na hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw, anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a sak hkrung lam hpe mung, shalom ngu ai simsa ai hkrun lam shatai ya rit law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.